Burung ini bisa makan bangkai busuk tanpa sakit perut. Gimana bisa? Burung bangkai alias vultur punya sistem kekebalan tubuh super kuat. Asam lambung mereka 100 kali lebih kuat dari manusia, cukup untuk membunuh bakteri berbahaya seperti anthrax dan salmonella. Itulah kenapa mereka bisa makan daging busuk tanpa kena penyakit. Uniknya lagi, saat merasa terancam, beberapa jenis burung bangkai akan memuntahkan isi perutnya sebagai pertahanan. Jijik tapi efektif banget. Jadi, meski terlihat menyeramkan, burung bangkai sangat penting untuk menjaga ekosistem tetap bersih dan bebas penyakit. Subscribe buat fakta unik dan gak biasa lainnya.